Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam, tsoom saib cov uas mloog mus thiab tshua sawv daws. Zoo siab thiab hnub no rov qab los npaj tau ib txoj dab neeg ntawm no yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab. Yog li ntawd nyob li txoj no ces kuv yuav muab rau lub npe hu hais tias Tub Ntsuag thiab niam nkauj nruas hav zoov no. Es nyob li txoj ntawm no kuj yog ib txoj uas yuav tham txog ib lub neej tu tu siab ntawm ib tug tub ntsuag thiab ib lub neej uas txom txom nyem kawg nkaus li ntawm ib tug tub ntsoj tub ntsuag. Tab sis txog lub sij hawm thaum kawg tub ntsuag kuj mus ntsib tau niam nkauj nruas hav zoov, ua rau nws lub neej kuj zoo tuaj lawm qhov ntau thiab no na. Yog li ntawd kuv yuav muab piav es peb sawv daws ho lam mloog seb nyob li txoj ntawm no kuv yuav muab piav mus thaum pib ho mus xaus zoo li cas. Thaum ub, nyob rau ib lub zos Hmoob nyob rau puag pem toj siab, ces txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Maum Kaus no. Maum Kaus yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim nyiam kawg nkaus li. Maum Kaus yog ib tug ntxhais uas nquag nquag tas zaj tas zog, ua hauj lwm ua dab tsi los Maum Kaus nws yeej ua tau tag nrho li. Tab sis Maum Kaus yog ib tug ntxhais uas ruam ruam qauj tsis txawj hais lus. Txawm hais tias nws ruam ruam qauj nws tsis txawj hais lus los nws kev ua noj ua haus, kev ua hauj lwm ntawd nws yeej coj zoo nkaus li yog ib tug neeg uas ntse. Tab sis tsuas yog hais tias nws hais tsis tau lus xwb no na. Thaum lub sij hawm hais tias Maum Kaus muaj hnub nyoog li ntawm 14 mus rau 15 lub xyoo ntawd, Maum Kaus twb loj loj tiav ib tug ntxhais hluas nkauj lawm, los yeej tsis muaj ib tug Hmoob los yog ib tug hluas nraug tuaj tham Maum Kaus, vim rau qhov hais tias Maum Kaus nws tsis txawj hais lus ces yeej tsis muaj leej twg yuav tuaj nrog nws tham li. Txawm tias muaj cov tuaj los nws yeej tsis txawj nrog lawv hais lus ces lawv los tham tsis qhaub nws ho nws los hais lus lawv tsis paub thiab ces nws yeej tsis muaj ib tug hluas nraug li no na. Tab sis cuag nkaus li hais tias txoj hmoo los kuj yeej tsis muaj thiab. Maum Kaus no nws twb ruam ruam tsis txawj hais lus los nws niam nws txiv kuj tseem tseg nws ua ntsoj ua ntsuag, es niam txiv tuag dua toj dua daws tag lawm thiab. Tsuas yog hais tias tseg tus ntxhais Maum Kaus ruam ruam qauj no nrog rau tus nyab thiab tus nus nyob xwb. Ces tus nyab thiab tus nus nkawd los yeej tsis tshua hlub thiab. Ces thaum ntawd Maum Kaus twb loj loj li ntawd lawm ces tus nyab thiab tus nus nkawd thiaj li ua tau ib lub chaw yug qaib yug npua nyob rau puag tom ib koog hav zoov. Ces thiaj li muab tus Maum Kaus ntawd xa mus nyob rau puag tom nkawd daim teb, zov nkawd cov qaib cov npua, pub qaib pub npua thiab mus pw rau puag tom lub chaw yug qaib yug npua tod. Thawm niaj thawm xyoo los tus Maum Kaus ntawd nws yeej tsis tau los rau pem zej pem zos no li no na. Nws yeej nyob rau nram teb, yeej tsis tau los rau pem zos no ib zaug li. Tus ntxhais Maiv Kaus ntawd ces nws twb nyob rau puag tom daim plawv hav zoov yug qaib yug npua tod los tau ib ob lub xyoos tom qab no thiab no. Mas nyob li koog hav zoov ntawd mas yeej muaj muaj neeg dhau dev tuaj mus plob, tua nas tua noog rau tom koog hav zoov tod mus mus los los li thiab no na. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd xwb ces tus Maum Kaus ntawd nws txawm cia li muaj me nyuam lawm. Mas kuj yeej tsis paub hais tias xyov yog muaj leej twg tus li na, nws ruam ruam qauj ces nws yeej qhia tsis tau rau lawv li. Ces tom qab thaum hais tias tus Maum Kaus ntawd nws twb muaj ib plab me nyuam loj loj lawm, ces nws tus nyab thiab tus nus ntawd mam li mus pom, ces Maum Kaus lub plab twb loj loj lawm lauj. Thaum ntawd ces tus nyab thiab tus nus thiaj mam li nug Maum Kaus los Maum Kaus nws yeej qhia tsis tau ib qho dab tsi tseem ceeb rau tus nyab thiab tus nus li. Nws tsuas hais tias nws tsis paub. Tus nyab tus nus ntawd nug hais tias yog ua li cas koj lub plab loj loj lawm, puas yog tias koj muaj me nyuam no los Maum Kaus yeej qhia tsis tau li. Ces tus nyab thiab tus nus nkawd yeej cem cem Maum Kaus na. Maum Maum Kaus tus nus muab Maum Kaus ntaus ntaus los Maum Kaus yeej qhia tsis tau ib los tseem ceeb li, vim rau qhov tias nws ruam ruam ces nws yeej tsis txawj hais lus tsis txawj qhia na, ces nws qhia tsis tau ib qho dab tsi tseem ceeb rau nkawd thiab. Thaum tias tus nus muab nws ntaus ntaus ces nws tsuas yog tau qhov tias quaj thiab thov xwb. Thaum ntawd ces tus nyab thiaj li hais tias kav liam puas chawj, nws ruam ruam thiab ces tsam no nws qhia tsis tau lawm thiab ces nws los ruam ruam, nws nyob nws puag tom teb no es nws ho muaj me nyuam li no thiab ces kav liam puas chawj nws muaj nws tso a, lwm hnub thiaj li muaj tus los tu nws, thiaj li muaj tus los hlub nws rau thaum nws laus thiab, es peb thiaj li tsis yuav laib tu nws rau thaum uas yav uas nws laus ntawd. Ces nkawd muab nws cem cem tag li ntawd xwb ces kuj kav liam puas chawj thiab. Maum Kaus tus me nyuam ntawd ces yeej tsis paub hais tias xyov yog leej twg tus li thiab, ces cia li tsum tso tseg li ntawd los mus na. Ces twb nyob sij hawm los tau tom qab no, thaum li hais tias txog sij hawm caij uas Maum Kaus los mus so ntawd, thaum ntawd ces Maum Kaus nws kuj los mus yug tau ib tug me nyuam. Nws kuj yog ib tug me nyuam tub uas ntxi ntxi hlub pam pham dawb paug mos nyoos thiab na, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Lub sij hawm thaum hais tias Maum Kaus los yug tau Maum Kaus tus me nyuam ntawd, ces yeej nyob rau puag tom teb plaws hav zoov xwb na. Ces tej nyab tej nus lawm los lawv yeej tsis tshua hlub Maum Kaus thiab, lawv yeej cem cem Maum Kaus ces lawv yeej tsis coj los hu plig li na. Lawv tsuas hais tias niag me nyuam ntawd twb tsis paub tias xyov yog leej twg tus, xyov yog niag me nyuam neeg los yog me nyuam dab es, ces nws yug nws rau puag tom teb tom no ces nws nyob nws rau puag tom no xwb es cia nws loj los nws loj tom no, ho nws tsis loj nws tuag los no lawm los kav liam puas chawj. Cov nyab cov nus los yeej cem cem li ntawd xwb, ces lawv yeej tsis nrog Maum Kaus tu Maum Kaus tus me nyuam ntawd li na. Txawm hais tias lawv tsis nrog Maum Kaus tu Maum Kaus tus me nyuam ntawd los Maum Kaus nws yug tau lawm, ces nws yeej hlub hlub kawg nkaus li thiab, nws yeej plhws ntshis nws tus me nyuam ntawd xwb, thiab nws yeej ua ib leej niam zoo rau nws tus me nyuam ntawd. Txawm hais tias tsis muaj leej twg hlub los nws yeej hlub, nws yeej ua ib leej niam, ib sab ua niam ib sab ua txiv tu tus me nyuam ntawd kom loj. Ces lub sij hawm twb dhau los tau 10 lub xyoo tom qab ntawd, thaum ntawd ces tus me tub ntsuag ntawd nws twb loj loj lawm, twb muaj hnub nyoog li 10 lub xyoo ntawd, ces nws twb txawj txawj hais lus thiab paub paub tab, paub pab ua hauj lwm rau ub rau no lawm. Twb txawj txawj pab tus Maiv Kaus los yog nws niam ntawd ua hauj lwm, pub qaib pub npua, ua teb, nws twb yeej txawj txawj lawm na. Ces txhua txhua zaus thaum uas nws tus dab laug thiab niam dab laug lawv cov me nyuam tuaj rau puag tom zos tuaj, rau ntawm thaj teb los ntawm thaj chaw uas nkawd nyob ntawd, mas cov me nyuam, tus dab laug cov me nyuam mas kheev muab nws cem hais tias niag tub ntsuag kaum yim xeem thiab niag tub ntsuag tsis muaj txiv no, mas ua rau nws yeej tu tu siab kawg nkaus li. Twb muaj ntau ntau zaus lawm uas lawv muab nws ntaus ntaus thiab cem cem hais tias tub ntsuag kaum yim xeem tsis muaj txiv, niag me nyuam hav zoov xwb no na. Ces tub ntsuag yeej txawj txawj tu siab lawm os nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Ces nyob rau muaj ib hnub ntawd ces tub ntsuag xav xav ces tub ntsuag thiaj los nug tub ntsuag niam uas yog Maiv Kaus ntawd hais tias, Niam, ua li ntawd kuv txiv yog leej twg thiab nyob qhov twg? Kuv puas muaj txiv nrog luag tej? Ua li cas es lawv cem kuv, lawv yuav cem hais tias kuv yog tub ntsuag xwb, yog me nyuam kaum yim xeem xwb no? Es koj yog kuv niam, koj sim qhia seb kuv txiv yog leej twg no. Tab sis thaum uas nws los nug li ntawd los nws niam ruam ruam twb tsis txawj hais lus tsis txawj qhia rau nws ces nws niam tsuas co co hau thiab cev tes mus plhws plhws nws taub hau thiab rub nws los puag rau nws niam lub xub ntiag ua kua muag poob twj ywm xwb. Nws niam yeej qhia tsis tau ib qho rau nws li no na. Thaum ntawd ces tub ntsuag los yeej tu tu siab kawg nkaus li, tab sis twb tshuav nws niam, ces nws kuj rau rau siab pab nws niam ua noj ua haus ua liaj ua teb thiab. Ces tub ntsuag niam los kuj yeej yog ib tug neeg nquag nquag ces coj tub ntsuag mus ua liaj mus ua teb, mus cog nplej pob kws tej, ces tub ntsuag los yeej txawj txawj ua teb thiab na. Ces nkawd ob niam tub ntsuag twb nyob nyob li ntawd sib cog ua noj ua haus li ntawd los mus tau ib nyuag ntus tom qab ntawd thiab. Ces los rau muaj ib tag kis ntawd sawv ntxov ces tub ntsuag twb sawv ntxov ntxov los ua zaub ua mov ua tshais noj tag. Ces tub ntsuag twb mus pub tub ntsuag tus dab laug lawv tej qaib tej npua tag. Thaum uas tub ntsuag pub qaib pub npua los txog ntawd ces tub ntsuag mam li los rau tau mov. Ua li cas tub ntsuag niam tsis tau sawv li thiab, tseem pw nyob rau puag saum txaj. Ces tub ntsuag thiaj mam li mus tsa tub ntsuag niam hais tias kom sawv los noj tshais no. Thaum ntawd ces tub ntsuag niam mob mob sawv tsis taus na nyob rau tag kis ntawd. Tub ntsuag thiaj mam li saib no, tub ntsuag niam ces ib ce kub lug, ntsej muag ces liab ploog xwb, ho zoo nkaus tub ntsuag niam ces twb tsis muaj ib lub zog li no na. Thaum ntawd tub ntsuag thiaj nug hais tias, Niam, yog koj mob qhov twg os? Puas yog hais tias koj mob taub hau, yog ua li cas tag kis no koj ho tsis sawv? Ces tub ntsuag niam ruam ruam tsis txawj hais lus ces nws tsuas ncaws ncaws hau hais tias yog nws tsis xis neej, mob nws taub hau thiab mob mob ib ce, es nws tsis tau xav noj mov es kom tub ntsuag noj tub ntsuag no. Thaum ntawd ces tub ntsuag los nws kuj yeej tsis pom qab ua li cas thiab, nws thiaj li los noj tsuag tsuag ob peb diav mov tag, ces nws kuj tsis paub xyov yuav ua zaj twg. Nws thiaj li hais rau nws niam hais tias, Niam, yog hais tias koj mob mob koj tsis xis neej no ces koj pw twj ywm hauv tsev no thiab koj nyob twj ywm rau nram teb no, es kuv khiav khiav mus lawm puag pem dab laug lawv zos, es kuv mus hais dab laug kom dab laug tuaj saib koj thiab nqa ib qho tshuaj tuaj rau koj noj, seb koj puas zoo os. Tub ntsuag niam thiaj li ncaws ncaws taub hau hais tias ua li ntawd no. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li muab lub qhov rooj kaw nkaus rau, tub ntsuag thiaj li tso sa ntws khiav khiav los mus rau puag pem tub ntsuag tus dab laug lawv lub zos lawm. Thaum uas tub ntsuag los txog ntua rau pem zos, txog ntua ntawm dab laug lub tsev ntawd, tub ntsuag thiaj li los sawv ntsia ntsia no, ua cas ho tsis pom tub ntsuag tus dab laug, xyov tes nws ho mus dab tsi lawm, tsuas pom tus niam dab laug thiab cov me nyuam nyob hauv tsev xwb. Thaum ntawd ces tus niam dab laug ntsia dheev pom tub ntsuag los txog ntawd, ces tus niam dab laug thiaj li cem hais tias, Niag ntsuag kaum yim xeem, ua cas koj los txog ntawm koj? Ua li cas koj tsis nyob twj ywm nram teb nrog koj niam niag poj ruam ntawd zov peb cov npua, cov qaib nyob twj ywm nram teb es koj tseem khiav los txog ntawm ko thiab? Koj puas paub tias tshuav koj niam niag ruam ruam li ntawd nyob nram teb xwb, koj khiav koj los li koj lawm, ib me pliag muaj tub sab tuaj mus nyiag peb tej qaib tej npua nram teb tag lawm, koj niam ruam ruam koj niam tsis paub na. Koj kav tsij mus nram teb es koj los dab tsi ntawm ko? Thaum ntawd tub ntsuag kuj tsis pom qab hais li cas, ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Niam dab laug, twb yog tag kis no es kuv niam mob mob, kuv niam sawv tsis tau, kuv thiaj li khiav khiav los hais dab laug neb, es yog hais tias dab laug neb nyob hauv tsev xwb no, kom neb mus pab saib kuv niam thiab nqa ib qho tshuaj mus rau kuv niam noj no, es seb kuv niam ho puas sawv tau. Thaum ntawd ces tus niam dab laug thiaj li hais ntxiv hais tias, Ntsuag, Ntsuag, Ntsuag kaum yim xeem, koj niam es niag ruam li ruam li ntawd es ho tseem txawj mob thiab. Koj niam es mob li ntawd xwb yeej tuag tsis tau li los mas niag Ntsuag, cas koj niam yuav txhawj tag npaum li ntawd? Koj cia li rov qab mus lawm nram teb tam sim no na. Koj puas paub hais tias kuv cov qaib cov npua nrad tseem muaj nuj nqis dua koj niam neb ob niam tub ntawm koj lawm no. Yog hais tias koj khiav los li koj lawm, yog tub sab tseem nyiag kuv cov qaib cov npua lawm thiab mas koj niam neb ob niam tub yeej tsis tau chaw nyob kiag li na Ntsuag na. Koj cia li rov qab mus tam sim no los mas. Koj tseem sawv ntawm ko ntev ntau thiab, kuv xuas pa laj kom koj kav hlaub lov ntho ntawm koj ntag ho Ntsuag. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li txhos caug ntua thiab thov hais tias, Niam dab laug, kuv thov koj thiab os, txawm hais tias kuv niam ruam ruam qaug tsis txawj hais lus los kuv niam twb yog tus yug kuv, twb yog tus uas muab txoj sia muab roj muab ntshav rau kuv thiab, es kuv twb txhawj txhawj kuv niam thiab. Es txawm hais tias dab laug neb ho tsis khoom nrog kuv mus los thov neb ho muab ib qho tshuaj rau kuv, nqa mus rau kuv niam noj seb kuv niam tus mob ho puas kheev, es kuv thiaj li tsis txhawj txhawj kuv niam. Thaum ntawd ces tus niam dab laug saib zoj ntxim li tub ntsuag yuav tsis mus thiab, ces nws thiaj li sawv tsees ntho nkaus tau ib tug pas ncaj qha los txog rau ntawm tub ntsuag. Nws thiaj li tib nplawg tus pas ntawd rau tub ntsuag ib sab pob ntseg tag nrho. Nws thiaj li muab tus pas ntawd taw ntshis rau tub ntsuag lub ntsej muag thiab cem dub muag txig hais tias, Ntsuag no ntsuag, ua cas koj yuav tawv tag npaum li koj li? Koj niam mob li ntawd xwb koj niam yeej tuag tsis tau li na. Koj puas paub hais tias kuv tseem txhawj kuv cov tsiaj ntawd tshaj li uas kuv txhawj koj niam neb ob niam tub ntsuag ruam ntawm koj no? Yog hais tias kuv cov tsiaj ntawd pawv ib tug lawm thiab ces koj niam neb ob tug ko yeej pauv tsis tau kuv ib tug tsiaj no na. Koj paub lawm los? Koj cia li nrawm nroos tam sim no rov qab mus lawm nram teb tam sim no na. Yog koj tseem nyob ntawm ko ntev tshaj ko thiab, kuv yuav ua kom koj yag txha ko lov kiag ntawm ko, kom koj mus tsis txog nram teb ntag na ntsuag. Tam sim ntawd ces nws thiaj rov qab tib nplawg rau tub ntsuag sab pob ntseg sab tod thiab. Thaum ntawd ces tub ntsuag quaj quaj ua kua muag poob dawb vog. Tub ntsuag thiaj li tsa tes thov hais tias, Niam dab laug, thov koj txhob ntaus kuv lawm os. Yog hais tias dab laug neb ho tsis khoom nrog kuv mus thiab, neb ho tsis muaj tshuaj rau kuv nqa mus rau kuv niam noj los kuv mam li mus, txhob ntaus kuv lawm os. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li maj mam sawv thiab mus tib tug ntsaus ntshaus quaj quaj ncia ncia so so kua muag rov qab ruj ris rau puag nram daim teb lawm. Thaum hais tias tub ntsuag rov qab los txog rau puag nram teb no, thaum ntawd ces tub ntsuag niam twb sawv los zaum rau ntawm ib sab qhov rooj, zaum tib tug nkees nkees ho sab sab plaub ntxhov vus rau ntawm qhov rooj ntawd. Thaum tub ntsuag los txog ntawd ces tub ntsuag niam ntsia no zoo nkaus li tub ntsuag quaj quaj, ob lub qhov muag ces liab ploog xwb. Tub ntsuag niam thiaj li rub zog tub ntsuag los rau ntawm nws niam xub ntiag thiab nws niam thiaj li piav tes nug hais tias, Ua li cas puas yog koj quaj quaj no? Thaum ntawd tub ntsuag los kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Tub ntsuag niam thiaj li muab tub ntsuag plhws zog ib ce saib rau ntawm nws lub pob ntseg no, ua li cas nws lub pob ntseg es doog tag liab tag li. Thaum ntawd nws niam thiaj li nug hais tias, piav tes nug hais tias, Puas yog hais tias leej twg ntaus koj li no es cas koj lub pob ntseg ho liab tag li no? Tub ntsuag ces tsis pom qab yuav qhia li cas, tub ntsuag tsuas ncaws ncaws hau hais tias yog kawg no xwb. Thaum ntawd ces nws niam thiaj li rub zog nws coj los puag kiag rau nws niam lub xub ntiag ces nkawd ob niam tub ntsuag thiaj li sib qawg quaj. Nkawd ob niam tub thiaj li sib qawg quaj ib nyuag pliag zoj ntawd, ces tub ntsuag niam thiaj li piav tes hais rau tub ntsuag hais tias nws niam mob me me xwb es kom nws tsis txhob txhawj, nws niam yeej yuav zoo xwb, es kom nws tsis txhob mus hais hais lawv lawm, lawv thiaj li tsis cem nws thiab lawv thiaj li tsis ntaus nws no. Dab laug thiab niam dab laug lawv yeej ib txwm tsis hlub nkawd ob niam tub ntawd, es kom nws tsis txhob mus hais lawv ib zaug ntxiv lawm no. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li ncaws ncaws hau hais tias ua li ntawd. Ces twb dhau los tau ob peb hnub tom qab ntawd ces tub ntsuag niam kuj ho zoo zuj zus tuaj, nws tus mob kuj ho kheev zuj zus tuaj, rau qhov hais tias tsuas yog mob khaub thuas dog dig xwb ces nws niam kuj zoo zuj zus tuaj. Tsis ntev tom qab ntawd ces nkawd ob niam tub kuj niaj hnub rov qab mus ua liaj ua teb ib yam li qub yav tag dhau los thiab. Ces nkawd ob niam tub ntsuag no twb nyob los tau li ob peb lub xyoos tom qab no ntxiv ntawd. Thaum ntawd ces tus tub ntsuag ntawd nws twb loj tiav txiv neej yawg lawm, twb muaj hnub nyoog li 18 lub xyoo, ces tiav ib tug txiv neej yawg lawm. Thaum ntawd ces tub ntsuag lub zog los loj txaus, ho nws lub cev ntaj ntsug los loj txaus lawm, ces nws kuj yeej tsis nco txhawj tsis nco ntshai dab tsi lawm. Thaum ntawd ces kev ua noj ua haus ua liaj ua teb los tub ntsuag niam yeej tau so me ntsis lawm. Ces tub ntsuag niaj hnub mus ua teb rau puag pem tej taw zoov, thiab tub ntsuag niaj hnub mus cuab yej cuab ntxiab tau nas tau noog los rau nkawd ob niam tub no noj. Thaum ntawd ces tus niam tsis tshua tau khwv heev lawm. Ces nkawd twb ua teb li ntawd los tau ib lub xyoos tom qab ntawd, los mus rau lub xyoo ntawd ces tub ntsuag thiaj mus cog tau ib daim pob kws ze ze rau puag pem ib lub taw tsua na. Ces thaum hais tias tub ntsuag cov pob kws ntawd tab tom ua pob zom zaws uas tab tom zoo zoo ntais coj los hau noj ntawd lauj. Ces thaum ntawd muaj ib tag kis nyob rau hnub ntawd, ces tub ntsuag thiaj li sawv ntxov ntxov mus rau puag pem tub ntsuag daim teb pob kws, yuav mus ntais pob kws coj los hau rau nkawd noj no. Thaum uas tub ntsuag mus txog ntua ntawd ces ua li cas muaj ib pab liab mas coob tsis coob li lauj, los muab tub ntsuag cov pob kws ntais tag. Cov uas muab ntais pov rau hauv los muaj li, ho cov muab pob kws ntais nqa coj mus noj ua dog ua dig rau puag pem tej luag teb los yeej muaj li no na. Thaum ntawd tub ntsuag mus txog ces tab tom hais tias tub ntsuag mus phoom cov liab mas, cov liab ntawd mas tsis paub hais coob li coob xwb lauj, thiab zom zaws daj vog rau puag pem tej nta tsua thiab ntawm tej ntug teb ces tsis paub hais liab ces coob tshaj plaws li ntag. Los muab tub ntsuag cov pob kws ntais ua lwj ua liam tag ces muab ntais tag nrho ib nrab lawm na. Ces thaum ntawd ces tub ntsuag yeej chim heev thiab tsis pom qab ua li cas. Thaum ntawd ces tub ntsuag tsuas tau hais tias ntsia ntsia cov niag liab ntawd thiab. Thaum tub ntsuag pom tau tias cov liab ntawd coob dhau heev lawm ces tub ntsuag thiaj li maj nroos, ces khiav rov qab los txog rau puag nram tsev teb no. Tub ntsuag thiaj li hais rau tub ntsuag niam hais tias, liab los noj pob kws pem thiab liab coob dhau heev lawm no. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj los nqa kiag tub ntsuag rab hneev rov qab khiav khiav mus txog ntua rau puag pem teb pob kws, yuav mus tua cov liab ntawd no. Cas thaum tub ntsuag rov qab mus txog rau pem tub ntsuag cov teb pob kws ntawd, ces ua li cas tub ntsuag mam ntsia no, cov liab ntawd ces twb pawv tag li lawm, xyov tes yog nws twb khiav mus rau qhov twg tag li lawm. Thaum ntawd ces tub ntsuag ntsia qhov twg los qhov ntsiag to lawm xwb. Thaum uas tsis pom cov liab no tag lawm ces tub ntsuag thiaj li mam li los yos tub ntsuag cov pob kws uas cov liab ntawd muab ntais pov pawg lug rau hauv av. Cov uas nqa los liab nqa lawm, ho cov liab tsis nqa ces liab muab lov thiab muab dam pov pawg lug rau hauv na. Thaum ntawd ces tub ntsuag mam li los khaws thiab muab cov pob kws ntawd nqa tag los mus tsev lawm. Thaum uas hais tias tub ntsuag los txog rau puag nram tsev teb no, tub ntsuag xav xav tub ntsuag mas chim siab heev li. Tub ntsuag thiaj los txiav tau peb ntshua ntawv thiab nqa tau peb tswm xyab. Tub ntsuag thiaj coj mus hlawv rau pem qaum tsev thiab tub ntsuag thiaj li hu thov txog cov tim tswv xeeb teb xeeb chaw hais tias, tub ntsuag cog qoob cog loo no, yog tub ntsuag cog los rau tub ntsuag noj xwb, los yug tub ntsuag tsev neeg, tab sis muaj ib co liab lawv siab phem siab tsis yoo, tau los muab tub ntsuag cov pob kws tej qoob tej loo ntawd ntais noj tag ua dog ua dig lawm. Yog li ntawd tub ntsuag chim dhau heev lawm, tub ntsuag yuav tsum mus tua kom tau cov liab ntawd mas thiaj li tag xwb no na. Ces ua li cas nyob rau hmo ntawd thaum tsaus ntuj ntawd, tub ntsuag los pw no, ua cas muaj ib tug yawg laus plaub hau dawb paug, cov plaub hau mas ntev heev li, nws muab qhaib ua ib tug moj tuas coj los rig rau ntawm nws lub caj dab no, thiab nws cov hwj txwv mas ntev heev li, li nkaus puag nram hauv siab no, cov hwj txwv dawb paug. Thiab tus yawg laus ntawd nrig nrig ib tug pas, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob qub qub los, thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Ub, me tub, kuv thov txim ntau ntau na, qhov kuv cov neeg lawv tsis paub tab dab tsi, es lawv tau los muab koj tej qoob tej loo noj ua dog ua dig li ntawd. Qhov no kuv thov txim ntau ntau. Qhov uas lawv tau los muab koj tej qoob tej loo noj yam uas tsis raug ntsej raug muag thiab tsis tau kev tso cai los ntawm koj. Tab sis twb yog hais tias kuv cov neeg no peb khiav rog nyob rau sab Suav teb los mus, yog li ntawd peb twb khiav los tau peb lub hlis no lawm, yeej tsis tau noj ib yam dab tsi li. Yog li ntawd tej poj lag tub se, tej poj niam me nyuam lawv tsis paub qab hau dab tsi, lawv thiaj li tau muab koj tej qoob tej loo no coj los noj tag ua dog ua dig li no lawm. Los kuv kuj thov koj zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab pub rau kuv cov neeg thiab. Es tej zaum peb tseem yuav nyob ntawm no li peb hnub tom ntej no, mas peb tseem yuav sawv kev mus qhov no rau puag teb chaws Thaib mus rau sab Phab Mab ntawd, tseem yuav siv sij hawm li peb lub hlis saum ntej no thiab mas peb thiaj li yuav mus txog chaw. Mas yog li ntawd xyov tes kuv cov neeg lawv tseem puas yuav nyiaj tau tshaib, yoo tau nqhis mus ntev npaum li ntawd thiab. Mas yog li no, yog hais tias koj tus ua tub, koj tsis xav li cas thiab yog hais tias koj kam no, koj puas yuav kam ntim ib co su pub rau kuv cov neeg tau nqa noj taug kev mus? Yog hais tias thaum peb mus dhau rau sab tim ub lawm, thaum ntawd kuv mam li rov qab los pauj koj tus txiaj ntsha txiaj ntsim rau koj nawb me tub. Thaum uas tus yawg laus hais li no tag nrho xwb, ces tus yawg laus ntawd nws cia li tig loo nrig tus pas rov qab mus lawm. Thaum lub sij hawm uas tus yawg laus ntawd mus ploj ntais lawm, thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj mam li sawv tsees hnov dheev los no. Tub ntsuag xav xav, Ob, ua li cas hnub no kuv lam ua npau suav txawv ua luaj li ntawd ne? Ntshe tej zaum yog cov niag liab ntawd los noj kuv tej pob kws, es kuv mus hlawv xyab los ntawd li ntawd es ntshe kuv thiaj li ua npau suav li ntawd pob. Tub ntsuag xav xav li ntawd, ib nyuag pliag zoj ntawd ces tub ntsuag thiaj li rov qab qaug cev pw lawm. Kaj ntug tag kis nyob rau hnub ntawd ces tub ntsuag thiaj sawv los. Tub ntsuag xav xav, Ob, ua li cas nag hmo npau suav txawv luaj li ntawd? Ntshe kav liam puas chawj, txhob mus tua cov niag liab ntawd lawm. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li txiav txim siab hais tias kav liam txhob mus tua cov niag liab ntawd lawm. Yog li ntawd nyob rau hnub ntawd tub ntsuag thiaj li rov qab tuaj mus rau puag pem tub ntsuag daim teb pob kws no. Tub ntsuag tuaj mus ncig ncig saib tub ntsuag cov pob kws tag no, kuj tseem tshuav ib nrab uas liab tsis tau noj ntawd thiab. Ces yog li ntawd tub ntsuag thiaj li muab cov pob kws ntawd ntais tag huv huv coj los tso ua ib pawg. Thaum uas tub ntsuag muab ntais coj los tso ua ib pawg tag ntawd, ces nws thiaj li los zaum muab cov pob kws ntawd rha na. Thaum uas tub ntsuag muab rha tau ua cov ntsiav kws ntawd, ces kuj tau ib pawg nco lug ntau ntau thiab. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li muab cov phaj taub coj los tho ib lub qhov ib lub qhov haum nkaus li tus ntiv tes no. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj muab cov ntsiav kws ntawd ntsaws rau hauv cov phaj taub hauv txhua txhua lub puv nkwb nkaus. Ces tub ntsuag thiaj li muab cov phaj taub ntawd nqa coj mus txawb twb ywm rau puag pem tej taw zeb, taw tsua thiab coj mus txawb rau puag tom tej qaum cav tej pob zeb puag pem tej luag teb na. Ces tub ntsuag muab nqa mus txawb li ntawd tag, ces tub ntsuag thiaj li rov qab los rau puag nram tsev teb no lawm. Tub ntsuag twb los pw tau peb hnub tom qab ntawd. Nyob rau hnub thib peb ntawd ces tub ntsuag thiaj mam li rov qab sawv ntxov ntxov mus rau puag pem tej pob kws no. Thaum tub ntsuag mus txog puag nram qab teb no ntsia ntsia no, ua li cas ib pliag zoj ntawd xwb, ces tub ntsuag txawm pom ib pab liab coob coob nqis puag saum hauv tsua los na. Pab liab ntawd mas coob tshaj plaws li, daj vog. Tub ntsuag mam li ntsia ntsia mas tua ev me nyuam rau nram nraub qaum los muaj li, ho tua dai ib ob tug me nyuam rau ntawm xub ntiag los muaj li. Cov liab ntawd ces nqis saud los ces tsis paub hais li, ua rau tej ntsis xyoob ntsis ntoo ntawd ces co txhua txhua tsob li na. Tub ntsuag thiaj mam li ntsia ntsia no, ua li cas muaj ib tug mas loj tshaj plaws cov ntag. Tus ntawd mas tib tug ntsej muag ces liab ploog, pob tw ces ua kaub puab liab ploog xwb. Thaum uas tus loj ntawd los txog ntua rau hauv daim teb ntawd, tub ntsuag daim teb, ces nws thiaj los ntsia ntsia cov phaj taub ntawd tag, ces tus liab loj loj ntawd nws cia li los nthos nkaus ib lub phaj taub ntawd, nqa khiav khiav rau puag pem taw tsua lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces cov liab me me ntawd lawv cia li dhia zom zaws los mus nthos nkaus nkaus tub ntsuag cov phaj taub uas tub ntsuag muab coj mus txawb ntawd, nyias nqa nyias lub nce rov qab rau puag saum hauv tsua tag lawm. Thaum uas tub ntsuag ntsia ntsia cov liab ntawd mus ploj tag rau puag saum hauv tsua lawm, ces tub ntsuag thiaj li rov qab los mus rau puag nram tsev teb nram uas tub ntsuag niam no lawm. Suav txij ntua li hnub ntawd los mus, ces tub ntsuag rov qab mus ncig txog rau puag pem tub ntsuag daim teb pob kws, pem uas taw zeb taw tsua pem los nphob xuav ntsiag to lawm xwb, yeej tsis hnov ib lub suab liab quaj thiab tsis pom ib tug liab qhov twg li lawm na. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li nyob nyob los tau li peb lub hlis ntau tom qab ntawd, ua li cas muaj ib hmo tub ntsuag pw, ces tub ntsuag txawm ua npau suav hais tias rov qab pom tus yawg laus laus plaub dawb paug hwj txwv ntev ntev ntawd rov qab nrig nrig ib tug pas los. Tus yawg laus ntawd nws thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Ub me tub, ua koj tsaug nawb, twb yog muaj koj pab pab peb es kuv cov neeg lawv thiaj li mus dhau rau sab tim ub, yam uas tsis muaj tus tuag tshaib tuag nqhis li. Yog hais tias tsis muaj koj mas xyov tias kuv tsev neeg puas yuav mus dhau rau sab tim ub thiab, ntshe twb mus ploj tuag rau yam kev yam ncua tag lawm. Tab sis twb yog muaj koj pab pab peb, es zaum no kuv tsev neeg thiaj mus dhau rau sab ntuj puag tim ub tag lawm, yam uas tsis muaj tus ploj tus tuag li. Yog li ntawd kuv ua koj tsaug ntau ntau thiab. Mas yog li ntawd zaum no kuv los, ces kuv los qhia rau koj paub hais tias koj ntsia rau puag pem lub qab tsuas dawb dawb puag pem nawb. Nws thiaj li taw tes rau lub qab tsuas puag pem uas tub ntsuag daim teb pob kws, muaj lub pob tsuas dawb dawb pem. Ces tub ntsuag thiaj li ntsia no pom lub pob tsuas dawb paug puag pem. Ces nws thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub na, puag pem lub pob tsuas dawb paug pem nyob rau hauv taw tsua, mas nws muaj ib lub qhov tsua nyob rau hauv. Mas yog li ntawd nyob rau lub qhov tsua hauv, mas nws muaj ib lub nruas nyob rau hauv. Mas koj nkag mus kom txog rau lub qhov tsua hauv, mas koj mus nrhiav kom tau lub nruas ntawd. Koj nqa kom tau lub nruas ntawd coj los rau koj lub tsev no xwb, ces ib hnub tom ntej no koj lub neej yeej yuav zoo nawb mog me tub. Es yog li ntawd kuv los hais li no rau koj xwb, es kuv rov qab lawm. Thaum uas tus yawg laus hais li ntawd tag nrho rau tub ntsuag ces tus yawg laus nws thiaj li tig loo rov qab mus lawm. Thaum uas tus yawg laus tig loo mus lawm ces tub ntsuag thiaj li tsa hlo suab hu tus yawg laus ntawd ob peb suab hais tias, Tus yawm txiv, tus yawm txiv. Thaum ntawd ces tus yawg laus ntawd nws yeej tsis tig los ntsia tub ntsuag li lawm. Ces tub ntsuag hu ob peb suab tom qab no ntxiv no, tub ntsuag cia li tsim dheev los. Thaum uas tub ntsuag hnov los ntawd no ua li cas lub ntuj twb pom pom kev, nraum zoov ces qaib twb quaj zom zaws, qaib twb khiav zom zaws. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj mam li sawv los. Thaum uas tub ntsuag sawv los txog, tub ntsuag tawm tuaj rau puag nraum zoov no, tub ntsuag thiaj mam li tsa muag ntsia mus rau puag pem lub hauv tsua uas tus yawg laus taw tes rau tub ntsuag ntawd, ces yeej pom meej meej li uas tub ntsuag pom hauv npau suav ntag. Ces yog li ntawd tub ntsuag thiaj li los zaum xav xav hais tias, Ab, yog vim li cas kuv lam rov qab ua npau suav pom tus yawg laus ntawd dua thiab ne? Thiab yog ua li cas tus yawg laus ntawd nws hais li ntawd rau kuv thiab ne? Ua li ntawd es puas yuav muaj tseeb tiag ne, los yog lam ua npau suav xwb? Tub ntsuag tseem xav xav li ntawd xwb no na. Ces sij hawm twb dhau los tau plaub tsib hnub tom qab ntawd, thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj xav xav hais tias, Ab, tej niag npau suav no es nws puas yuav muaj tseeb tiag ne? Tej zaum ntshe lam ua npau suav xwb los yog nws yeej muaj tiag. Tub ntsuag thiaj li muab xav mus xav los ces tub ntsuag thiaj li xav hais tias li cas los kav liam puas chawj, txawm yog nws npau suav xwb los txiav txim siab mus kiag seb nws zoo li cas thiaj li paub qhov tseeb no na. Ces nyob nyob los rau ib hnub ntawd ces tub ntsuag thiaj li sawv ntxov ntxov los ua tshais. Tub ntsuag thiaj li ntim tau ib pob mov thiab nws thiaj li mus rov qab rau puag pem nws daim teb pob kws qub ntawd. Thaum lub sij hawm tias tub ntsuag mus txog rau puag pem tub ntsuag daim teb pob kws ces tub ntsuag thiaj li hla dhau ntawm tub ntsuag daim teb pob kws mus rau puag pem toj puag pem lub pob tsuas dawb paug uas tub ntsuag npau suav ntawd. Ces thaum tub ntsuag mus txog ntua rau ntawm lub pob tsuas dawb paug ntawd hauv taw tsua ntawd, tub ntsuag thiaj li mus sawv ntsia ntsia ib ncig ib cheeb tsam ze hauv lub taw tsua hauv. Tub ntsuag mam li xam xam mus rau pem toj no ub, ua li cas muaj ib kis pob tsuas tawg ntshe yuav haum nkaus li yus ua ntsais ntawd nkag rau hauv lawm. Thaum ntawd tub ntsuag thiaj li maj nrawm nroos mus txog rau ntawm kis pob tsuas ntawd. Tub ntsuag mam li ntsia ntsia no ub, ua li cas lub qhov tsua ntawd es dub lug rau hauv xwb. Ces tub ntsuag thiaj li mam xav twj ywm hais tias, Ub, tej zaum ntshe yog lub no lawm xwb pob, lub qhov tsua uas kuv npau suav ntawd. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li nkag kiag rau lub qhov tsua hauv no. Thaum uas tub ntsuag nkag plho mus rau lub qhov tsua hauv li ib ob dag ntawd mas yeej tsaus tsaus ntuj na. Tab sis thaum uas tub ntsuag nkag dhau plaws li ib ob dag ntawd rau tod, ua cas lub qhov tsua hauv yuav mus vam vos thiab zoo nkaus li yuav mus kaj lug xwb, ntsia qhov txhia qhov chaw mas yeej ci ntsa iab zoo nkauj heev li no na. Npaum nkaus li yeej tsis pom pom kev npaum li cas, tab sis nws yeej pom ib yam li thaum tsaus ntuj es qaim qaim hli ntawd na, yeej pom ntsais pes tsias li ntawd rau lub qhov tsua hauv. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li xav zoj tias, Ub, lub qhov tsua no loj thiab dav tag npaum li no es kuv yuav li cas mus nrhiav tau lub nruas ntawd, thiab lub nruas ntawd es nws ho nyob rau qhov twg? Kuv yuav mus yos li cas thiab mus nrhiav li cas thiaj li yuav nrhiav tau lub nruas ntawd? Tub ntsuag xav zoj li ntawd. Tub ntsuag tseem xav xav li ntawd xwb ua li cas tub ntsuag tig ntsia mus rau tom hauv ntej tod, nyob rau puag tim ib ce kaum tsua no, ua li cas muaj ib qho ci ci tim tuaj, zoo nkaus ib yam li lub hnub qub los yog ib lub pob zeb dawb dawb es nws ci ci ntsa ntsa tim tuaj na. Tub ntsuag thiaj li ntsia no, ub, ua li cas muaj ib qho dab tsi txawv txawv nyob rau puag tod. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li mus ncaj nraim rau tom qhov ci ci tod. Thaum tub ntsuag mus ze zuj zus ntawd ces ua li cas qhov ci ci ntawd, tub ntsuag mus ze ze, tub ntsuag mam ntsia zoo zoo no, ub, qhov ci ci ntawd ces txawm luaj nkaus li ua ib lub kheej kheej, ho luaj nkaus ib yam li lub nruas uas sawv daws ntaus ua neeb ntawd ntag no na. Ces tub ntsuag mus ze ze, tub ntsuag mam saib no, ub, ua cas yog ib lub nruas, lub nruas ntawd zoo zoo nkauj na. Ces tub ntsuag mus ze ze, tub ntsuag mus saib no, ub, lub nruas ntawd ces muaj ib tug qws nruas dai nrog lub nruas ntawd khi tau ib txoj hlua zoo zoo nkauj. Lub nruas ntawd mas dab rhuv ho ci nplas xwb no na, zoo nkauj tshaj plaws li ces thaum ntawd tub ntsuag zoo siab hlo na, tub ntsuag zoo siab hlo luag ntxhi ces tub ntsuag thiaj li cev hlo tes mus rho hlo tus qws nruas uas txhos ntawd thiab nqa hlo lub nruas ntawd los mus. Thaum tub ntsuag nqa tau lub nruas no ces tub ntsuag ces luag ntxhi xwb lauj, zoo siab tshaj plaws li ntag. Tub ntsuag thiaj li xav zoj tias, Ub, kuv tus npau suav no nws yeej muaj tseeb tiag tiag li sav, nws yeej tsis dag li. Thaum ntawd ces tub ntsuag zoo siab dhau lawm, ces tub ntsuag thiaj li nqa hlo lub nruas ntawd rov qab tawm hauv lub qhov tsua hauv, ncaj qha los rau puag nram tsev teb lawm na. Thaum hais tias tub ntsuag nqa los txog tsev ces tub ntsuag kuj tsis pom qab yuav muab tso li cas li. Ces tub ntsuag thiaj li muab coj los mus dai rau ib qho chaw zoo zoo rau puag tim tub ntsuag lub hauv ncoo txaj na. Ces tub ntsuag muab dai zoo zoo cia rau tid, muab ntim rau ib lub hnab qhwv zoo zoo ces tub ntsuag muab dai rau puag tim ces kaum txaj uas tub ntsuag pw ntawd ces tub ntsuag muab dai rau ntawm ces kaum txaj. Thaum uas tub ntsuag nqa tau lub nruas ntawd los ces tub ntsuag kuj zoo zoo siab thiab tab sis kuj tsis paub xyov yuav muab coj los ua li cas, tsuas yog muab coj los dai cia ntawd es niaj hnub muab coj los saib xwb na. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiab tub ntsuag niam nkawd niaj hnub sawv ntxov mus ua teb lawm lauj. Nkawd niaj hnub niaj hnub mus ua teb ces suav txij li thaum uas tub ntsuag nqa tau lub nruas ntawd los ces tub ntsuag nkawd mus ua teb ib hnub los txog hauv tsev, ua li cas nkawd lub vaj tsev cheb tse du lug li. Tej vaj tej tse ces yeej tu du lug lug ho rau taw ncho pa lug, yeej ua zaub ua mov ua nqaij tiav luag sov so tos tub ntsuag nkawd li no na. Ces tub ntsuag nkawd los txog tsev, ua li cas txawv txawv ne, ua li cas leej twg ho tuaj cheb vaj cheb tsev thiab ho tuaj ua zaub ua mov li no tos wb, tua qaib li no tos wb ne? Tsis yog hais tias dab laug thiab niam dab laug lawv pob no. Tub ntsuag niam thiab tub ntsuag nkawd sib sib ntsia tag, ces tub ntsuag thiaj li hais tias yog ua li cas txawv ua luaj no. Tub ntsuag niam los nws kuj tsis paub xyov yog dab tsi thiab. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li xav zoj hais tias, Ob, tej zaum ntshe yog dab laug thiab niam dab laug nkawd tuaj xwb, es nkawd thiaj li tuaj ua zaub ua mov li no pob no. Tub ntsuag thiaj mam li tawm plaws mus rau nraum zoov thiab mam li hu rau qab vaj tsib taug hais tias, Dab laug thiab niam dab laug, puas yog hais tias neb tuaj nram teb no? Puas yog neb tuaj ua zaub ua mov rau nram teb no? Thaum uas tub ntsuag hu li ntawd ncig ib lwm tsev tag nrho, nrhiav mus txog qhov twg los tsis muaj neeg li. Tub ntsuag rov qab los txog tsev, tub ntsuag thiaj xav xav tias, Ab, yog leej twg tiag ne no. Thaum ntawd ces tub ntsuag kuj xav tau hais tias, Kav liam, txawm yog leej twg ua los puas chawj, nyob rau yus lub tsev lawm ces noj xwb, yeej yuav tsis txhaum leej twg no. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiaj li hais rau tub ntsuag niam hais tias, tshaib tshaib plab lawm ces noj xwb no. Txawm tias yog leej twg ua los kav liam puas chawj, tuaj ua rau hauv yus lub tsev no lawm ces yus noj tag yeej tsis txhaum no. Yog hais tias noj tag es leej twg ho tsis txaus siab no los mam li sib tham xwb, yeej tsis ntshai no. Thaum ntawd ces tub ntsuag thiab tub ntsuag niam nkawd thiaj li los zaum noj na. Nkawd los noj cov mov ntawd nrog tau cov nqaij ntawd mas qab qab heev li. Nkawd yeej tsis tau noj dua cov nqaij thiab cov mov yuav qab tag npaum li ntawd. Ces nkawd thiaj li los noj lauj, nkawd los noj tag dua ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd thaum tsaus ntuj ces tub ntsuag los pw na. Tub ntsuag los pw ces nyob rau hmo ntawd ces tub ntsuag txawm cia li ua npau suav hais tias tub ntsuag mus nyob rau ib thaj chaw mas zoo zoo nkauj heev li, pov toj roob hauv pes mas kaj suav yaj lug, ho muaj paj hmab paj ntoo cua tuaj nplawm ntxias, ho me nas me noog mas quaj zom zaws. Nyob rau ntawm tub ntsuag ib sab mas muaj ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj thiab nyob rawv rau ntawm tub ntsuag ib sab, mas ua rau tub ntsuag kaj kaj siab heev li no na. Tub ntsuag txawm ua npau suav li ntawd. Ces thaum tub ntsuag tsim los mas ua rau tub ntsuag cia li zoo zoo siab tas zog li, thiab ua rau tub ntsuag cia li kaj kaj siab thiab tub ntsuag cia li nco nco tus hluas nkauj ntawd nyob rau tub ntsuag lub siab no na, thiab cia li cim tau tus hluas nkauj ntawd lub ntsej muag nyob rau tub ntsuag lub zais muag lawm. Ces suav txij li hmo ntawd hnub ntawd los mus ces tub ntsuag nkawd niaj hnub mus ua teb ib hnub ib hnub los txog, los yeej muaj neeg cheb vaj cheb tsev du lug tos tub ntsuag nkawd ua zaub ua mov ncho log thiab pub qaib pub npua tib si tiav log no na. Mus ua teb los txog ces yeej muaj tej txiv hmab txiv ntoo txawv txawv nyob rau ntawm lub rooj. Tub ntsuag nkawd los noj mas qab qab heev li. Ho thaum tsaus ntuj ces tub ntsuag los pw ces tub ntsuag yeej ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd coj tub ntsuag mus rau ib thaj chaw mas txawv txawv thiab zoo zoo nkauj heev li no lauj. Ces pheej ua li ntawd los mus tau ntev tom qab no thiab lauj. Ces thaum ntawd tub ntsuag kuj ho nyuaj siab thiab lauj. Tub ntsuag thiaj li xav xav hais tias, ab, ua li cas hmo ntuj es kuv yuav ua npau suav pom tus hluas nkauj no txhua txhua hmo li. Tsis tas li ntawd xwb los kuv niam wb niaj hnub mus ua teb los li no es zoo nkaus li pheej muaj leej twg los ua zaub ua mov tos wb li no, yog ua li cas lawm tiag ne no. Thaum ntawd ces tub ntsuag pheej xav xav li ntawd na. Ces nyob rau ib hnub ntawd ces tub ntsuag thiaj li xav xav tau hais tias, ab, yog tias zoo li no xwb no, ces hnub no kuv sim soj seb yog leej twg tiag no na. Ces nyob rau hnub ntawd thaum sawv ntxov ces tub ntsuag thiab tub ntsuag niam nkawd ua tshais tsuag noj tag, ces tub ntsuag thiaj li hais rau tub ntsuag niam hais tias, niam, paj wb rov qab mus ua teb os. Thaum ntawd ces tub ntsuag niam thiab tub ntsuag nkawd thiaj li nqa hlo hlau nqa hlo txuas. Ces tub ntsuag xav zoj, ab, yog zoo li no ces cia muab tus khaub rhuab zais thiab tso. Tub ntsuag thiaj li muab tus khaub rhuab zais lawm, thiab muab lub zuag ntsis plaub hau zais, muab lub cib laug zais tag ces tub ntsuag thiaj li thiab tub ntsuag niam nkawd tawm rau nraum zoov lawm. Ces tub ntsuag niam mus ua teb lawm na, ces tub ntsuag thiaj nyas rov qab los nce sab tog tsev sab tog los rau saum nthab, ces los mus zaum twj ywm rau saum nthab tos no. Ua cas tub ntsuag nyob nyob ib nyuag chim zoj ntawd thaum li hais tias lub hnub qaij nroos, lub sij hawm hais tias 3 moos mus rau 4 moos ntawd no ntag lauj. Ces ua li cas tub ntsuag mam li ntsia hauv tub ntsuag txaj no, lub nruas hauv ces txawm cia li ci ci no na, ci nplas hauv tub ntsuag txaj hauv lub nruas hauv. Ces ua li cas cia li tawm plaws ib lub paj ci ci zoo nkaus lub hnub qub ntawd ya hauv los txawb nkaus rau ntawm tag no. Ua cas cia li yees kiag ua ib tug hluas nkauj mas zoo zoo nkauj lauj. Tus hluas nkauj ntawd ces txawm yog tus tub ntsuag niaj hmo npau suav pom ntag. Ces tub ntsuag thiaj mam ntsia zoo zoo no, ua cas tus hluas nkauj ntawd yog tus kuv niaj hmo npau suav pom sav? Ua cas ho muaj ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj npaum li no los nyob tau rau kuv tsev no thiab? Thaum ntawd ces ua rau tub ntsuag ces tshee, tub ntsuag ces ua pa tsis haum tag nrho li lauj. Tub ntsuag yuav xav zaj twg los ua li cas, cas ho muaj tus hluas nkauj zoo nkauj npaum li no lauj. Thaum ntawd ces ua rau tub ntsuag ces yoob tag, ua pa ces tsis haum tag nrho li ntag. Tub ntsuag ces yuav luag xab lauv saum nthab lauj. Ces tub ntsuag ntsia ntsia tib pliag zoj ntawd ces tus hluas nkauj mas luag ntxhi, ces tus hluas nkauj thiaj li mus nrhiav kiag lub cib laug na, nrhiav kiag lub zuag ntsis plaub hau na, ob, tsis pom lawm lauj. Ces tus hluas nkauj thiaj li maj nrawm nroos los mus nrhiav kiag lub cib laug na, ua cas tsis pom thiab, tus kauj rhuab los tsis pom lawm. Ces tus hluas nkauj nws thiaj hais seev loj ib suab tias, Ab, cas niam thiab ntsuag nkawd muab tus kauj rhuab tso qhov twg lawm ne no. Tus hluas nkauj ntawd ces nws tseem nrhiav tus kauj rhuab tas zaj tas zog xauj rau qhov rau qhov. Thaum ntawd ntsuag nyob saud ces ntsuag tshee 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 ces ntsuag xav zoj tias, Tam tseeb, kuv sim tawm plaws mus kiag seb zoo li cas, yog neeg yog dab los kuv sim tawm plaws mus seb zoo li cas thiaj paub no ces ntsuag tib plhaw saum nthab los txog ntua ces ntsuag thiaj nthe tias, Thuj, koj yog neeg los yog dab no, ua li cas koj lam los nyob tau rau kuv lub tsev no? Thaum ntawd ces ub, tus hluas nkauj ntawd ces cia li sawv tib tug niag txhav nrees ntawd nws cia li nkag rau txaj los nkag tsis tau mus qhov twg mus nkaum tsis tau li lauj. Ces ntsuag ntho nkaus tau nws sab tes ces ntsuag tias, Koj yog leej twg, ua li cas koj lam los nyob rau kuv tsev no, koj yog neeg yog dab? Thaum ntawd ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li tig los luag ntxhi hais rau ntsuag tias, Tus nus, kuv kuj tsis yog neeg thiab kuv kuj ho tsis yog dab thiab, tab sis qhov kuv los rau koj lub tsev no, koj thiaj yog tus coj kuv los rau koj lub tsev no ne. Thaum ntawd ua rau ntsuag yoob tag, ntsuag xav xav ib nyuag pliag zoj ntawd ntsuag thiaj li hais tias, Koj tsis yog neeg thiab koj tsis yog dab, es thaum twg kuv tseem siv coj koj los rau hauv kuv lub tsev no lawm? Raws li kuv nco qab thiab kuv xav ntawm kuv tus kheej mas, kuv yeej tsis tau coj koj thiab tsis tau coj leej twg los rau kuv lub tsev no li na. Ntsuag hais li ntawd tag ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li luag luag thiab nws thiaj li hais rau ntsuag hais tias, Tus nus, koj xav kom zoo zoo seb tau plaub tsib hnub dhau los no koj tau nqa ib yam khoom dab tsi coj los tso rau hauv koj lub tsev no xwb. Thaum ntawd ua rau ntsuag rov qab xav xav ib nyuag pliag zoj ntawd, ntsuag twb xav tsis tau txog hais tias ntsuag nqa lub nruas los no, ntsuag twb tsis nco qab txog lawm. Ces ntsuag thiaj li rov qab hais rau nws hais tias, Tus muam, kuv nco tau lawm mas kuv yeej tsis tau nqa ib yam dab tsi coj los tso rau hauv kuv lub tsev no li na, es koj lam hais li koj rau kuv no. Thaum ntawd ces tus hluas nkauj nws thiaj rov qab luag luag tag, nws thiaj hais tias, Ntsuag, tus nus, koj xav kom zoo zoo mas, tej zaum koj tsis nco qab lawm xwb os. Koj twb yog tus coj kuv los nrog koj nyob na, tsam no koj tseem hais li koj thiab. Tam sim ntawd ces Ntsuag thiaj nco dheev txog hais tias, ob hnub dhau los ntawd Ntsuag tau nqa lub nruas ntawd puag pem qab tsuas coj los tso rau hauv Ntsuag tsev lawm tiag. Thaum ntawd Ntsuag thiaj li tias, Au, koj hais ob peb hnub dhau los no mas raws li kuv nco mas kuv nqa, yog nqa ib lub nruas coj los tso rau hauv kuv lub tsev no xwb. Es lub nruas ntawd nim ua tau ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj ib yam li koj thiab os. Thaum ntawd ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li luag luag tag, ces nws thiaj hais tias, Yog mas, kuv yeej yog lub nruas ntawd hos, kuv tawm hauv lub nruas hauv los tiag tiag li hos. Thaum ntawd ces tub ntsuag zoo zoo siab, ces tub ntsuag thiaj li nug ntxiv hais tias, Au los, es yog li ntawd no koj lub npe hu li cas? Thaum ntawd ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li qhia hais tias, Kuv lub npe hu ua Nkauj Nruas Hav Zoov no. Thaum ntawd ces nkawd ob leeg sib sib tham li ntawd tag. Yog li ntawd nyob rau hmo no ces tus niam Nkauj Nruas Hav Zoov no thiaj los nrog Ntsuag thiab Ntsuag niam nkawd nyob rau hauv nkawd lub tsev no. Ces nws thiaj los ua zaub ua mov rau lawv noj hmo tag. Tom qab uas lawv noj hmo tag ntawd ces nws thiaj los kho chaw rau lawv pw. Thaum ntawd ces tus niam Nkauj Nruas Hav Zoov ntawd thiaj li los nrog Ntsuag pw na, mas yog Ntsuag tus poj niam txij li thaum ntawd los. Nyob rau hmo ntawd ces Ntsuag nkawd pw lauj, nkawd pw pw ces Ntsuag pw tsaug zog lawm. Kaj ntug tag kis Ntsuag mam li hnov los no, ua li cas Ntsuag pw rau hauv ib lub tsev uas txawv txawv heev. Ntsuag tso qhov muag los ntsia cas lub tsev ntawd mas zoo zoo nra paug xwb. Ntsuag mam li ntsia lub txaj Ntsuag pw ntawd ua cas tib lub txaj uas zoo zoo heev li. Chaw pw mas pam vov chaw pua mas zoo nyoos, ntsia lub tsev mas cas nra iab zoo nkauj ua luaj li. Thaum ntawd Ntsuag thiaj mam li ntsia rau ntawm Ntsuag ib sab no, ua li cas Ntsuag tus poj niam uas yog niam Nkauj Nruas Hav Zoov ntawd ho pw rau ntawm Ntsuag ib sab thiab. Thaum ntawd Ntsuag thiaj mam li tsa Ntsuag tus poj niam hais tias, Qhov no yog qhov twg lawm? Ua li cas ho txawv txawv li no? Thaum no ces niam Nkauj Ntsuag hav zoov thiaj li hais tias, Koj txiv, ntawm no ces nws yog wb lub tsev os. Hnub no kuv los tau koj lawm, kuv yuav tsis pub koj nyob txom txom nyem lawm os. Kuv yuav coj koj los nrog kuv nyob ntawm lub tsev no. Lub tsev no ces nws yog wb lub, nws yog wb li. Wb yuav nyob ntawm no, wb yuav sib hlub mus kom tag ib sim neej os koj txiv. Thaum ntawd ua rau Ntsuag mas zoo siab kawg nkaus li. Ces thaum ntawd Ntsuag nkawd thiaj li sawv tawm los rau nraum zoov. Ntsuag thiaj mam li qhib kiag qhov rooj los rau nraum zoov mas ntshe rau tej me qab vaj tsib taug, paj hmab paj ntoo ces tawg nra iab, ho tej me qab vaj tsib taug mas du lug lug zoo nkauj tshaj plaws li. Ib cag ob ncig ntawd mas toj roob hauv pes nyob rau saum yaj lug kho siab zim, me nas me noog mas quaj zom zaws, zoo ib yam nkaus li thaum uas Ntsuag nyob rau Ntsuag tus npau suav ntawd ntag. Ces Ntsuag thiaj li hais rau niam Nkauj Nruas hav zoov hais tias, Qhov ntawm no yog kuv ua npau suav los yog tiag tiag ne? Thaum ntawd ces niam Nkauj Nruas hav zoov uas yog Ntsuag tus poj niam thiaj hais rau Ntsuag hais tias, Koj txiv, ntawm no nws tsis yog koj ua npau suav, nws yeej yog tiag tiag li hos, yog wb lub neej tiag tiag li lawm hos. Koj tsis ntseeg no, koj sim tom koj sab tes me. Thaum ntawd Ntsuag thiaj li muab Ntsuag sab tes coj los tib kaug rau ntawm Ntsuag lub qhov ncauj no, ua li cas ho hnov mob mob thiab. Thaum ntawd ces Ntsuag zoo siab heev li lauj. Ntsuag thiaj li khawm nkaus Ntsuag tus me poj niam uas yog niam Nkauj Nruas hav zoov ntawd, thiab hais ntxiv rau niam Nkauj Nruas hav zoov hais tias, Kuv xav tsis txog li hais tias hnub no kuv yuav los ntsib koj thiab kuv yuav muaj hnub no li. Kuv zoo siab heev li. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub koj ib leeg mus kom txog hnub kawg xwb. Yuav tsis muaj hnub uas kuv yuav hloov siab hloov ntsws rau koj li. Thaum ntawd ces niam Nkauj Nruas hav zoov thiab tub Ntsuag nkawd thiaj li los sib khawm sib puag nyob ua lub neej kaj siab lug. Suav txij li hnub ntawd los mus ces tub Ntsuag thiab tub Ntsuag niam tus neeg uas ruam ruam qauj nkawd thiaj li los pib dua ib lub neej tshiab nrog rau niam Nkauj Nruas hav zoov lawm, thiaj li los muaj ib lub neej nyob tshav ntuj nrig kaj siab lug rau ib thaj chaw uas kaj siab lug, thiaj li tso plhuav tag nrho ib puas yam tsav kev nyuaj siab, kev txom nyem yav tag los pov tseg lawm. Ces yog li no, nyob li zaj ntawm no ces kuv tsuas muab piav thiab muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws uas nej ho tseem koom kuv thaum pib los txog ntua rau thaum xaus no thiab. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau sawv daws. Thaum uas sawv daws mloog tas lawm thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab khwv yam twg los kom tau yam ntawd xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.